Jæja, hér komin annar spurning frá Eiríki Viktorssyni. Hvaða hljómsveit betri, Rolling Stones eða Beatlesnir, The Beatles? Hvað finnst þér? Mm. Já, kæri Eiríkur, eins og það gaman að fá svona menningarlega spurningu, þá vildi ég óska þess að þú hefði spurt einhverjar tvær aðrar hljómsveitir eða eitthvað. Því að ég nú ekki mjög hrifin af svona, eigum að segja, graðhestarokki. Ég hrifnastur af til dæmis svona tónlistamönnum eins og Richard Clydeman. Hann algjörlega frábær listamaður og hann svo mikið snirtimenni og hann spilar meistarana eins og þeir eiga að vera spilaðir. Og ég hugsaði hvernig heimurinn væri ef að allir tónlistamenn væru bara eins og hann. Þá getur maður bara valið hvernig maður vildi hlusta á. Ég vona þetta svarið þessu.